YouTube-vaatajad! Olen, nagu näete, siis olen ma kõik autod välja ajanud. Siin on ka Opel, millega meil oli kõvasti probleeme. Õnnestus käima saada. Mõtlesin, et äkki on pidurid väga kinni kiilunud või midagi, aga tuleb välja, et väga hull ei olegi. Natukene soojaks läheb. Sellepärast, et radiaatoris pole tosooli õieti. Jahutusvedeliku torus, selle koha peal siin. Siin kohas on auk. Auk on otseses mõttes. Starter on ka tuksis. Õnneks õnnestus mul mingi ime nipiga ta ikka tööle saada. Liigume nüüd starti juurde. Solenoid on lahti. Kruvi, mis teda siin kinni hoiab, on lahti tund. Aga miks ta üldse lahti on? Sellepärast, et tegemist on üldse traktori omaga, nii et üldse ei imesta, miks ta lahti on. Sest ta päris täpselt ei sobi ühe kruviga, õnnestus ikkagi kuidagi kinni panna akut ei ole. Traktori aku pealt jällegi sain kuidagi käima. Kenekas või starter natukene kärssama läks, aga siis natuke kaua liiga hoidsin. Muidu oli päris okei. Plaanis on ta viia sinna kohta, kus nad kivid on. Sinna kohta on plaanis ta transportida ja siis me jätamegi ta sinna. Mis probleeme tal veel on? Aha. Peale kene või peale starteri ja tosooli on pidurid ka suht läbi, et ega päris mitu korda peab vahetama. Rooste närib julmalt. Isegi mõned kaablid hakkavad siin juba lagunema päris korralikult. Aga jah. Jah. Tundub, et tosooli on päris vähe. Pean kunagi selle päris lahti võtma ja siis selle vooliku või toru kuidagi ära parandama seal. Muidu on päris okei. Lehed, kõik kohad on lehti täis ja muidu klaasipuhastajad loomulikult ei tööta. Ja ka see tuli siin, see ka ei tööta. Mõned lambid põlevad seal sellepärast, et on seal lihtsalt mõni väike probleem. Naelkummid on all. Korralikud. Roostest rääkides siis nagu näha, siis sööb siit päris korralikult. Sööb seal amps. Ei ole mitte midagi osalt öeldes teha sellega. Tuleb lihtsalt kuidagi parandada. Võibolla isegi mingil hetkel, kui kõik asjad saavad ära parandatud. Uus starter, aku, tosool ja kõik need probleemid võibolla ära parandame. Siis võibolla isegi parandame selle siit ära, sest see on kaitki. Liigub siin väga hullult. Ja siis pidurid korda teha, siis võibolla isegi on mõtekas ta ülevaatusele veel minna, sest sõidab täiesti korralikult. No ja see klaasipoest on ka puudu veel. Ja siin on näha, on parandatud küll, aga mitte just kõige püsivamalt. Sest laguneb nii mis hull. Isegi kummid olid täis. Ja seda märki ei tasu üldse tähele panna. Juhtmed, millega ma käima sain. Kolti õnneks rooste nii ei näri, kui seda Opelit, aga need on pahteldatud ka juba mõnikord siit. Muidu on päris ok. Sellel on tagumine see lahti, kaitseraud. Opel on numbrimärk natukene ära lagunenud. Ja muidugi ta kasvab roheliselt. Samal on mulle saab tähele tulnud. Aga praeguseks on autode koha pealt kõik äkki, siis kui kuhugi ära viime, siis ma teen uue video, nii et päeva jätku!